choba. Khorang tisakha hani bubagra, thansa wngbaidi joto Tiprasa. Greater Tipraland manai salsa, Greater Tipraland manai salsa. Omono wng sithung paithakni choba. Omono wng sithung paithakni choba. Chwng thwngjakma. Bwswk kosto, bwswk hard work, duniani belai no omo samung kwrak no chwng sio. Hai phano chwng mano step nakha, karon dophani bagwi je acting hwnwi rokni bagwi bo. Chwng jephru thwiwi COVID no ba mang kwthwngwi chwng jephru life no rwi rwkha. Aphuru sade o borok chwngno acting de hwnai. Aphuru sade o borok chwngno acting de hwnai. Abo se chini khe swngmung lukurokni thani o. Omo je chwng khlaimani, chini bo haini yakung yak chwng bahan bwthwi yakung yak ruwaio sao. Chini bo kwbangma no jati gusti family kwbangma tongo. Chwng bo norok hai borok hai kheno tongmo chwng hai phano. Chwng borokni a je samano chwng negative uansukya tak jora. Hai phano je Tripura ha gwnangwi jete chini oro call sok phaio. Chwngno baksa dogan pat o acting wngha, acting khaya rwngha, bote polsa. Phiya reality o phainai nwng, o on the spot lama o phainai, nwng 5 kilometer no. Chwng jeta oro 100 kilometer ni bara 200 kilometer hing tongo. Oro nwng 5 kilometer hing nai phikre er pore. Bwswk jora tei acting, bwswk jora tei kaham, obinoi nwng khaya kwrwng nukjaknai, phiya chwng kunu saya. Chwng bo borok chwng jephru daily soyakho chwng jekunu mungsa wngwi mani chini life. Abo norok surinai se nango. Khulumnai se nango, kwbangma surinai suri tongo. Mwtairokno asawi khulumnai khulum tongo. Chwng borokno belai hambai. Phiya jete acting hwnwi sanai rok, norok chwngno thwiwi COVID no jete box o kwthwi mang kwthwi o khlaijak, aphuru bo de norok acting hwnwi chwngno sanai kho. Abono norok thani chwng swngani musugo. Amo belai tough. Hai phano chini 98% ni chwng tabuk Tripura o hingjak, tei 2-3% khe chwng Churaibari cross khe Assam o hasinai. Chwng confident tongo tabuk chwng kaham kheno norok borokni surima bai mwtairok chwngno Isorok chwngno bor rwma bai chwng chini energy teibo bar se bario, teibo se bo se bario, teibo se bario, omo hai chwng tongo. Aboni bai lukurokno chwng khulumjago, khanani bisingo no chwng Churaibari cross khainai, chwng Assam state o hanai. Abono. Actually, Kartik bo kung sai ni kung ka. Ebon tam Nuagang sok nai se 5 kilometer pa hinjak ka. Bo ma kebeng mung rok tong. Tabuk jora. Kebeng mung tong kwbangma no tongo, kubuni dophani area rogo hwnkhe. Haiphano lukurokno sana muchungliya. Chini luku jora Tiprasa rok, kha gwnang rok to buchinai, phiya ba kha kwrwi rok. Tiprasa tei Tiprasa ni choba no hamjakya. Kisa scope mankhe borok Tiprasa tei Tiprasa ni movement no hamya sai mano. Mane sakni bwsa bwtwi ni bobiswt no kisa kebeng de mano hinwi uansukyawi tongnai rok borok hoito saimaya. Bwswk jora tei chwng kubuni dopha rok bai jagai jagai threat rijak, omono tang sana thangliya hai hwnkhe, law and order bo nosto wngwi mano. Kintu onek jagao threat bo rijak kha, onek jagao, miya horo onek kisu wngkha ta, hai phano saliya sana thangliya. Hwnkhe law and order ni bepar tongo, hai phano sana thangliya, kintu kiriya se ano domok rwma bai ang bathakya se. Domok rwma bai, Maidula ni bwskango perma bai, David Murasing kirinai jat borok jai se. Tamo khe thik ase, kubuni dopha rok to amtwi kisa misa khai no mano. Borok le chini hano segwi se bebak namainani hinwi uansukma. Chini borok to twi, Tiprasa to twi, Tiprasa ni bagwi khai mano se. Bengaini abono khe ang to obak opurbo nangjago ta. Belai uanama singsa, belai opurbo jut prithibi saka o mohai. Mane, belai manthokya ta. Bisi kwrwng omo hai. Ang je hwnmale, nijeni dophano, nijeni hamnano, nijeni bwsa bwtwino no mwnwi mwnwi jora bo to khub sahos ebong khub, alada extraordinary power nang, walo kebo kwrwi omo hai to. Chini Tiprasa bisingo kisa misa tongo. Abono tei belai uanao hai se. Omo bo kaisa walo hayung ha saka o kaisa onyo dhoroner manwi no. Tei hayung ha saka o tongma hai to kebo kwrwi, kebo Tiprasa bisingo khoroksa khoroknwi omo hai bo tong hai se. Omo bo belai hayung o uanao singsa ta. Sakni dophano no mwnwi manai jak. Sakni future ni bobiswtno kebengwi manai jak. Abo bo ekta uanama singsa se aborokno ang mane bobo hai jak uansugwi maya se. Haiphano 99% Tiprasano yoknani muchungjago, je yoknani muchungjaknai boni bagwi choba khaima tongo. Ar jara yoknani muchungjakya, bengai tongnai, borok je somoyo bujaknai, tokjaknai, o jaga cross khai tongo chwng. Chini Biswajit Debbarma police kubuni dopharok bai tokharjakmani o para o no bwle, o jaga o no. Hingkhe o jaga o no butharjago kubuni dopharok bai. Haiphano eko chwng khe kiriya ta, ni aphuru kisa misa amo khaijak ego. Horo kisa misa khaijak hin khna, haiphano kiriya. Himwi tong hai se. Haiphano baksa Tiprasa rok hwnkhe o Biswajit Debbarma butharjakmani, Sukuram Debbarma butharjakmani, aborokno uansukya ta. Acting hinwi sai tong. Acting hinwi sai tong. Acting hinwi sai tong, tak jora chwngno. Haiphano borok je somoyo borok bipodo kwlainai, borok chwngno muito mannai, aphuru chwng borokni bagwi bo tong hai se. Karon aphuru to borok hai khe mwnwi phano yok lak le changjaknai le. Borok khe chwngno je chini hard work no nugwi kwbangma dogan pat rogo salai kha. Baksa kwbang kok borok no chajaknai tongo omono. Phiya baksa hwnkhe omono acting hwnwi hwno. Ang borok thani obono no koi hwnwi musugo bwkha bai. Acting hwnwi hinai rwno.